Marka ngan paruk a hme 30 mi 5000 rawl an pek hna. Baibal kan rel lai. Lamkaltu hna kha an rak tlung i Jesuh he khan an i tong i an tuahmi vialte le an cawnpiakmi hna vialte he an chimh. A tlungkal an tam tuk hringhran caah Jesuh le a zultu hna cu rawl einak caan hmanh an hmu lo. Cucaah annih cu a thawh i, Kanmah lawng tein kan um khawh nakhnga le a din zong nan i dinh nakhnga kanmah lawngin kaa khatkhat ah kal tuah u sih, tiah a ti hna. Cucaah anmah lawng cun hmunking i kal awkah an i thawh. Sihmanhsehlaw mi tampi nih an kal kha an hmuh ṭhiamṭhiam hna i hmakhatte ah ahodah an si kha an hngalh fawn caah a khua kip khan an chuak i tlang lam khan an ra kal kanh hna i Jesuh le a zultu hna an phak hlanah khan a hmun kha an rak phan. Jesuh cu lawng chung kha a hung chuak i mi cu vialte a hmuh hna tikah khan a zaang an fak ngaingai, zeicahtiah khualtu a ngei lomi tuu bantuk an si. Cucaah thil tampi a cawkpiak hna. Khua a hung tlang zalmal tikah a zultu hna cu a sinah khan an ra i, Atu hi a tlai ngaingai cang i hi hmun hi mi um lonak hmun a si. Cucaah mi hi kalter hna law kan pawngkam lo hna le khua hna ah hin ei awk va cawk hna seh, tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, Nanmah nih ei awk cu an pek hna, tiah a ti hna. A si ahcun ngun tampi 200 in rawl va cawk i anmah kha pek maw na kan duhmi cu a si? an ti. Cucaah Jesuh nih khan annih cu, Changreu tlang zeizat dah na ngei? Va kal u law va zoh tuah u, tiah a ti hna. An va zoh dih in tlang nga le nga pahnih tiah an ti. Khi tikah Jesuh nih cun a zultu hna cu mi kha a bubu in ramhring cungah khan an ṭhutter hna lai tiah a ti hna. Cucaah mi cu a tlangtlang in an ṭhu i bu khat ah 100, bu khat ah 50 tiin an um. Cun Jesuh nih khan changreu tlang nga le nga pahnih cu a lak hna i van kha a zoh i Pathian sinah lunglawmhnak bia a chim. Changreu cu a cheu hna i a zultu kha a pek hna i, Mipi kha pe hna u, tiah a ti hna. Cun nga pahnih zong kha an dihlak in a phawt hna i an dihlak in. Cun a zultu hna nih khan changreu tilṭawt le nga tilṭawt cu sei 12 kha an chur. Changreu a eimi cu pa 5000 an si. Baibal kan relmi Bawipa.